Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Arkoi niphai 6 arni longle kimi mate Matikhola arlo Bithilangso pathu aklam along Rongker Lunkan amalin kepaman pon. Labangso along alohi aman pen kachetongdun akehai Lothanbang Dehen Sing Ingti lapen Bithilangso mate Matikhola arong asar pen chenglok pherangke Deuri lapen Chingthong asar atum lasonsi penang an kethe kiding atum sitame chetongdunsi ingsamjin pen labangso Lunkan amalin pachun ponlo. Labangso Karbi Rongker Lunkan amalin along lunsepo akehai Bijoy Lekthe lapen alangli ari sangho atum sitame chetongdun. Lapen Moniram Bey lamarjan along cheparjan abangphu sitame chetongdun. Labangso Lunkan amalin kepaman pon lake penang pen anke ningkan pho kechoklo puta haladak chunbang Rongpi asangho pen nangthandun. Lapen kevangjilang aningkan sitame lapuson Lunkan amalin pedopon thuji pusi nangpachinidun. Sorkar pen kepachini pon ateng kedamtang Chhattisgarh along kardom ahem kephalangno atum aphan sodak pen ingsai pon nangji pusi kehang pon pado. Sorkar pen kepachini pon kedamtang Chhattisgarh along kardom ahem kephalangno atum aphan sodak pen ingsai pon nangji lapen halapu Meghalaya Minister Conrad K Sangma kedamtang Thelang arni kaningje pon ke Chhattisgarh along kardom ahem kephalangno damdet atum aphan sodak pen ingsai pon nangji lapen Conrad K Sangma kaningje ponthu lapu henlo. Lapuson akesung kachetongdun nang ke Christian atum aphan ke langrop asonlo lapen lapuson klembangphu atum aphan sodak pen pinremlo. Lapen halapu Meghalaya asorkar kepachinithu ateng ke Chhattisgarh aphan sodak pen kepachini alam ke lapu henlo. Kedamtang kardom ahem phalangno dam atum aphan sodak pen ingsai pon nangji lapen kepachini ponthu ateng ke Assam Police atum aphan Christian atum kardom ahem hum ko-an doma pu kepalang chari toi lasi lapuson keklem ke chokche lasi neli ahin penta sodak pen pinrem pon. Lapen lapuson Kamrup District atum keklem pon ke chokche puta pachini pon. Lapen Conrad K Sangma kaningje ponthu ateng ke Assam Police atum lahai Christian atum aphan kardom kardi aron kethakji puke aron kali atheke India arlo kedo atum aphan kardom kardi aron ninghang aling ardom long puta pachini ponthu. Lapen halapu Conrad K Sangma kaningje ponthu ke lapu henlo. Nangkepi ahukum chi-en thunon pusi Assam Minister aphan pachini ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Kopili constituency keparlo Hajar Kapher arong along MAC Pawan Kumar pen school ahem kimi kangpupon. Lakha throksi Kopili constituency keparlo Hajar Kapher arong along MAC Pawan Kumar ahin pen school ahem kimi kangpupon. Labangso school ahem kedamtang penang an aningkan penta akemesen kavedet ajoine pensi labangso arong along mathaponsi kemesen school ahem donangji pusi mathaponsi Arkoi niphai throksi arni labangso school ahem kimi ingpupon tanglo. Lapuson school ahem kimi kangpupon ke isi mesen asailo pusi rat atum pen sitame choro pajirpon. Lapen labangso school ahem kimi kangpupon ke MAC Pawan Kumar arideng pensi ingpuponlo. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. গাঁৱত অৱস্থিত আমাৰ এই নৱনিৰ্মিত বিদ্যালয় ভৱন আমি উদ্ঘাটন কৰিলোঁ। আপোনালোকে সকলোৱে দেখিছে, ৰাইজে বহুত উৎফুল্লিত হৈছে। আৰু আমি আমাৰ বিজেপি দলৰ নেতৃত্বত থকা চৰকাৰ, দিল্লীতে হওক বা দিছপুৰতে হওক বা আমাৰ ডিফুতে হওক, আমি সকলোৱে জানিছোঁ যে ডিফুত আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, আমাৰ সন্মানীয় CEM doctor Tuliram ৰংহাং দেৱৰ নেতৃত্বত থকা চৰকাৰ, আমি আমাৰ মোদীজীয়ে দিয়া মন্ত্ৰ তথা আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাজী আদৰণীয় মুখ্যমন্ত্ৰী, তেখেত দিয়া মন্ত্ৰ হিচাপে আমি সকলোকে লৈ সকলো লগত একেলগত আগুৱাই যোৱাৰ যিটো ব্যৱস্থা, পৰিকল্পনা, তাক আমি আগুৱাবৰ কাৰণে যথেষ্ট পদক্ষেপবিলাক লৈছোঁ ইতিমধ্যে। মই দ্বিতীয়বাৰৰ কাৰণে নিৰ্বাচিত হোৱাৰ পিছত এয়া হৈছে আমাৰ সমষ্টিত, এই 7 নং কপিলী পৰিষদীয় সমষ্টিত প্ৰথমটো চৰকাৰী আঁচনি উদ্ঘাটন কাৰ্যসূচী। আৰু ভাল লগা কথা এইটো যে এই শিক্ষা বিভাগৰ দ্বাৰা, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ শিক্ষা বিভাগৰ দ্বাৰা আবণ্টিত পুঁজিৰে আমাৰ আমাৰ এই বিদ্যালয়খন নিৰ্মাণ হৈছে। খুব ধুনীয়া এটা বিদ্যালয় নিৰ্মাণ হৈছে, ভৱন নিৰ্মাণ হৈছে আৰু ইয়াত অন্যান্য কাম কাজবিলাকো আমি ইতিমধ্যে চলি থকা আমি মানে দেখিছোঁ, আমি এইখিনি কৰাই আছোঁ। তে মই এই সুযোগতে আমাৰ শিক্ষা বিভাগৰ কাৰ্যবাহী সদস্য মাননীয় ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়া, তেখেতলৈ মই ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু বিশেষভাৱে মই আমাৰ সন্মানীয় CEM doctor Tuliram ৰংহাংদেৱ, তেখেতকো মই ধন্যবাদ দিছোঁ। তেখেতসকলৰ আশীৰ্বাদৰ বাবে আজি এইখিনি উপহাৰ আমি আমাৰ ৰাইজক এই নতুন বছৰৰ এই সময়ছোৱাত মই আগবঢ়াবৰ কাৰণে সক্ষম হৈছোঁ। কিমানজন ছাত্ৰ ছাত্ৰী ইয়াত লাভান্বিত হ'ব এই বিদ্যালয়ৰ পৰা? আমি সকলোৱে দেখা পাইছোঁ, আমাৰ এই যিটো হাজৰিকাপাৰা এলেকা, এইটো এটা বৃহৎ এলেকা। ইয়াত আমাৰ ডিমাচা সমাজৰ ৰাইজ বসবাস কৰে, লগতে হিন্দীভাষী ৰাইজ আছে, বাংলাভাষী ৰাইজ আছে, অন্যান্য ৰাইজসকল আছে। এই বৃহৎ এটা এলেকা আছে ইয়াত আৰু এই গোটেই এলেকাৰ পৰা আমাৰ ৰাইজৰ হৈ এই অনুষ্ঠানটো ইয়াত গঢ় লোৱা হৈছিলে আৰু ইয়াত সকলোৱে নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীক ইয়াত পঢ়াবৰ কাৰণে পঠিয়াই। আজি বহুত ল'ৰা ছোৱালী ইয়াত উপস্থিত আছিলে। তে আহিবলগীয়া সময়ত এই বিদ্যালয়ৰ দ্বাৰা আমাৰ কণ কণ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে এটা ভাল ব্যৱস্থা পোৱাৰ বাবে আৰু অধিক ভালকৈ মনোযোগ দি পেলাই শিক্ষা গ্ৰহণ কৰিব পাৰিব আৰু তেওঁলোকে ভালকৈ শিক্ষা গ্ৰহণ কৰিব পাৰিলে আমাৰ সুন্দৰ ভৱিষ্যতৰ আমি যিটো পৰিকল্পনা কৰিছোঁ, এইটো বাস্তৱায়িত হ'ব পাৰে বুলি আমি এইটো বিশ্বাস কৰোঁ। Thank you. Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 49 aphan kepachunponji aphan tirikam amei kangnipon. Arkoi niphai 7 arni Taralangso along non kevangji Thangthang niphai 15 arni Karbi Riso Nimso Rong Aje kepachunponji aphan pura Taralangso along tirikam amei kangnipon. Labangso amei kangnipon along KCS meiphu Chandra Sing Kro lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame chetongdunsi labangso amei along non kevangji arong aje kosonsi kepachunponji ma pu aputhak chingki chethan chimungpon. Lapen labangso amei along kachingkipon along penang an kethe kiding atum sitame chetongdunsi mesen pen labangso amei pachunpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Amei pen konchun bang bang ke pini Karbi Cultural Society tiripi atum nangchak ponlo. Kedamtang Karbi Riso Nimso Rong Aje tirikam amei kangni bom atum Bidya Sing Engleng akehai lapen Richard Tokbi akehai atum aphansi puthot ingdeng 49 laso Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji aphansi atum aphansi arpu hodai ponpulo pusi Karbi Cultural Society tiripi amei phu pen tangdak ponlo, lasi chedon sar pensi chekroilo. Lapen ke akaprek kaprek a-sub committee atum aphan ke mo tirikam amei atum ingni pensi tangdak ponpo lapen pachini pusi pini laso amei si kachingvai chona kaprek asai ingdeng ke.